Nɛrɛ operation commander Simon Maciwen Kala. Nɛrɛ dhumlan ni kä la bergeni diaal. Tëë ner kɛ mal. Tëë ner guan kɛ ciöt guan kɛ gat kɛ yiëë kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔd. Ɣän mi dee la̱r yɛ yɛn Nuääri kɔ. Kuoth ciɛ wur jäŋä. Kuoth ɛ Nuäär. Tëë guäth rɛl la Kuoth. Mi dee la̱r yɛ, mi dee la̱r yɛ yɛn dho̱l kɔ ti al ti raar. Ɛ ɣöö nɛnɛ gat Gatluak wi̱c ci ruac jɔ. Raan mi a i̱ joc, a i̱ post, la lät i̱ tim dhi̱i̱m. Cia dhɛk kä ya i̱ joc. La guiir rɔ, bi rɔ guiir, bi rɔ guiir. Mäni ɣöö ci gua̱a̱thdɛ, cɛ wä lɛ cop. Mëë yɛ luŋ walɛ yɛ gat, gat mëë luŋ yɛ ben waath yɛ kui̱l wi̱i̱, waath man nɛ, ca lo̱c rɛy. Walɛ ci cä kui̱l. Ɛ thuɔ̱c i̱ gat diɔ̱k tämɛ, thok ɛ bi cop wä jɛ mɔ. Bɛ thok mi gɔaa naŋ. Ɣän mi dee la̱r ji̱. Yɛn ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n mi dee la̱r yɛ. Ja̱ŋ gat maar ciɛ mi la liŋ ni mal. Ɛ? Ja̱ŋ ciɛ mi liŋ ni mal. Ner ji̱ ji̱ kuɔr wec muɔ̱ɔ̱n dee nhial tuɔm. Ɛ ɣöö thiec wur jäŋä nɛmɛ go̱o̱r ni ko̱r. Moc ni tëëda. Ja̱ŋ liɛŋ ɛ yɛ thɔpla, thɔpla mi a thar moc ki bɛ rɔ lɛp. Ja̱ŋ nɔɔr ram mi ŋɔth liɛlɛ. La te tur. Aiwa biba. Biba. Aiwa biba. Biba. Yak liɛl yɛn ŋɔth ɛ kuɔp ɛ walɛ tɛm mi ba ri̱t. Ɣän mi dee lar ji̱, ji̱ dɔam bi rɔm mi mɛn te rɛy lɔkä. Wurɛ guɛny rɔɔdu. Di lɔkä yikɛ thuɔ̱k. Tämɛ, tämɛ run. Bɛ tekɛ, bɛ te rum ti cupɛ ŋuɛnɛ mɔ. Guɛy nɔ. Te bɛ tekɛ rum ti a i̱ wänä. A ji̱ a bɛ nyä. Di̱t kɔn diaal ikɛ thuɔ̱k. Mi la rɛ ji̱ ji̱ bärom, bärom. Bärom ŋäcni ɣöö bärom bi rɔ ŋa̱c i̱ ji̱n ŋa. Bi rɔ ŋa̱c ji̱ bärom. Wä rɔɔdu. Wä rɔɔdu rɛy lɔkä. Kä wä rɔ guɔ̱c rɛ tɔ̱w thi̱n ɔ. Ɣän. Go̱o̱r yakɔ nyɔk loc thi̱n lɔ gaari cakɔ yɛ mɛt. Mëë dan ya ma̱a̱ rɛy lɔkä a walɛ bakɛ tɔ̱t. Kä bakɛ tɔ̱t Boor, bakɛ tɔ̱t rɛy lɔkä. Bakɛ tɔ̱t Boor kä bakɛ tɔ̱t kä Jubɛ. Kɔn ni mi ram mi di̱t kɛ pi̱w. Luee yɛ yɛ thɔr a liɛŋni. Yɛ kɔn ni ya köpɛ bi dä liɛŋ rɛy kä Gat Nyalɛw. Gat Nyalɛw. A pal kɛ ciöt gua̱n ni ma kuac cɔkä. Cɔalɛ Gat Nyalɛw cɛ wee wan a bi cul yɛ cul man. Gat Nyalɛw. Malɛ. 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 Gat Nyalɛw. Gat Nyalɛw. Mɛ yɛ köpɛ cɛ wuɔth piny. Cɛ köpɛ wuɔth piny. Yani kui̱ ɛ gɔy köpɛ, kui̱ ɛ gɔy köpɛ. Köpɛ nɛmɛ a wee gua̱n dɔɔni nath. Bä rɛy diaal i̱. Bä di̱t nath jɔwdu. Wee köpɛ nɛmɛ ciɛ dee bi dee Gat Nyal. Ɛ jɛn ɣöö Gat Nyal mɛ dee tharɛ kɛ lɔ̱ŋ tɔ̱ɔ̱cni. Gat köpɛ Riɛk Ga̱a̱y cɛ köpɛ kɔŋ bo̱o̱run mi. Walɛ yɛ köpɛ nyɔk jam. Nɛnɛ köpɛ. Köpɛ mɛ dee jɛ mɛ. Gat Ga̱a̱y ni Riɛk. Mɛ dan ci kɔŋ duɔth kä jala. Ji̱n rɔ bä nyɔk duɔth kä jala. Ji̱n duŋ a ji̱ kuäär Nuɔ̱ɔ̱ri mi thuɔ̱k. Ji̱n dee tɔ̱ Riɛk duŋ ji̱ kuäär Nuɔ̱ɔ̱ri mi thuɔ̱k. Ji̱n ya wi̱i̱ kuäär kɔn nath. Ji̱n Gat Ga̱a̱y Riɛk. Ji̱n Gat Ga̱a̱y Riɛk mi dee la ji̱. Mana ri wä ŋäcni rɔ wä nɛnɛ ji̱ ram mi muksul. Lakin ci di̱t ni yɛ kui̱ tɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔ la kɔk ni Nuɔ̱ɔ̱ri. La kɔk ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Kui̱ wä ɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ naath. Kuoth cɛ dee mëë wur jäŋä ca dee pal ja̱a̱ŋ nɛnɛ kɛ la Kuoth. Ci nɛ ja̱a̱ŋ dee mëë riɛk mëë ci nɛ dee mëë ba̱ny ja̱a̱ŋ. Ba gat kɛ ku lɔ yakɛn cɛ dee tuɔɔk. Duun ja̱a̱ŋ ba ɣɔɔ thuu. Ba ɣɔɔ thuu. Kä pay bärɔw mɛ duun ja̱a̱ŋ bɛ thuɔɔk. Pay bärɔw kɛ pay bäkɛl mɛ duun ja̱a̱ŋ bɛ thuɔɔk. Kɔn ji̱ a i̱ ɣöö mɛ dan wa a i̱ ɣöö yɛ li̱w a i̱ ɣöö kä li̱w. La dee piny yɛ dhɔt piny. Kɛn dhɔt piny nan mɛ yɛ yɔ̱ɔ̱r an la tiɛth yɛ. Tämɛ mɛ ya ɣa̱k di liŋ walɛ mɛ kä köpɛ mɛ. Ba lar kä ba thiec ran. Mi ca nɛn ɛ nɛn. Ɛ thöny kɛl i̱ kɛ nɔ mi wee cop kä kuaŋɔlɛ. Thok ɛ bɛ wä lar yɛ bia thok mi ko̱k ko̱k. Thok mi ko̱k ko̱k. Ɛ? Gat ɛmɛ a lar yɛ. Ja̱ŋ ram ŋɔ ram yɛ jiɔ ja̱ŋ bɛ liɛl ŋɔ thok ɛmɛ. Ɛ jɛn la liŋ ɛ duun ɛmɔ. Thok mi läŋ ri yɛ wä nɛ. Cɔw ɛ mal tɛ mal. Mal lɛ bi liŋ ɛ. Ɣän nɛnɛ tämɛ. Yɛ ɣaar yɛ duɔth rɔ kä yɛn Murleni. Mëë dan thaar ya jiɛn kä Nasir. Cuɔy lur kä buɔt ni kä wandi. Cuɔy bä naŋ, cuɔy bä naŋ. Yɛn ni ci kuɔr wi̱c jɛn dhiec. Derɛ köpɛ dä. Ca wek kɛ yɛn cië mar kɔ. Mëë yi la yɛn ci la juɔr kɛ ja̱a̱ŋ yi mɛ ma̱a̱ yɛ mi da̱a̱r rɛy lɔk mɛ. Ca köpɛ nyɔk däk. Gat gua̱a̱r banɛ ɣɔn. Mi cak bi mɛt yɛ. Kɛ ɣöö cia ma juri ŋäcnɛ ni bärɛ kɔn ya wä thiak ɛ ba wä luɔc köpɛ köpɛ ŋɔm ɛ ŋɔmdun a ya walik. A bia guɔt ɛ ŋɔm. Ɛ köpɛ dee luny thi̱n. Ɛ ko̱r mi ya nɛn ɣä kuec nɛn lo̱ŋ tɛt dini. Ji̱n buarɛ pay ben bä cäŋ ɛ wi̱i̱ ben nɛ wakä köpɛ bi wi̱i̱ yat bä ŋa̱c deri köpɛ bi jiɛ dunu. Lual lual wi̱i̱ boŋ. Wuni lueek rɔ. Ji̱n ma juri thäl pä. Ɛ yio̱w bä nak ɛ yɛ ba ŋa̱ŋ ɛ yio̱w merɛ ɛ. Mi nɛn ɛ yio̱w ŋa̱c in kɔn in. Ŋa̱c yio̱w kɔn dɛn ɛ ka̱n kɔn ji̱ a yio̱w. Ŋa̱c in ɛ cɔw ɛ yio̱w kɔn ɛ yio̱w. Ji̱n in in liɛɛk in kɔn. Tɛ ram mi käp ɣän ɛmɛ. Nak ɛ yɛ ba ŋa̱c ɛ kapot ɛ muɔc in yɛ Wuŋgalɛ tɛ cɔal ɛ kɛtiba duni kɛtiba Wuŋgalɛ. Ba yɛ bä thu ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ Wuŋgalɛ. Thiäm ka̱m gatkun bä. Bak liɛl wun ŋɔth. Cak yɛ bä päl. Ji̱ ram ɛ la ɣöör ja̱a̱n ɛmɔ. Ji̱ ram ɛ ɣöör ja̱a̱n ɛmɔ. Ji̱ ram ɛ la ɣöör ja̱a̱n ɛmɔ mëë dan ɛ in yio̱o̱ yɛn ɣöör kɔn inɛnɛ wun ram ɣɔr ja̱ŋ ɛ täämɛ kɛn duɔ̱r yɔ̱ŋ mɛ cɛ ram tɔ̱ɔ̱c mɛ liɛl ɛ cɛth. Kac jɛ. Ram ɛ ŋot kɔr ja̱a̱n ɛmɔ täämɛ. Cɛ ram ɛ liɛl ɛ cɛth mi kä thar ɛ la. Derɛ na luee ji̱n ci bä rɔn ma gat nya nyɔk kɛw. La wi̱i̱ ram kap kɔr ja̱a̱n wurɛ cäŋ wurɛ yɔ̱ŋ ba yi la duɔ̱ɔ̱r yɔ̱ŋ wurɛ bi ciɛw yeli bä.